Kali ini satu tembang lagu yang akan disenandungkan oleh Al Ustadz Azizi. Merupakan vokalis ternama yang sudah melanglang buana, yang sudah tidak asing lagi di mata kita semuanya. Yuk, kita dengarkan satu tembang lagu manisnya di kesempatan yang sangat berbahagia ini. Al Ustadz Azizi untuk Anda semuanya. Nèka pantun nasè' ghuring. Khusus tarètan kaulâ sadhâjâ. Sènga' mon andi' binè ghâlowing, sèyang malem kodhu jâgâ, sèyang malem kodhu jâgâ. Sampèyan andi' binè ghâlowing, Tad Edi? Hah? Sampèyan andi' binè ghâlowing? Mon binè samangkèn nèka kajhât, Ustaz, glowing-glowing jâ, Ustaz. Sènga' mon andi' binè ghâlowing jâgâ, ghi. Èngghi. Tako' mè' kalowar terros, Tad Edi. Èngghi kor jâgâ ta' kèra kalowar, Ustaz. Èngghi, mon ta' èjâgâ, buru pagghun, Tad Edi. Terros napa jâ nèka terrosanna? Adhu mè' nyaman nasè' ghuring. Kèng sayang tadâ' mènnya' cabbhina. Bânnya' rèng binè' sè aghâlowing, kèng ta' èangghuy kalakèna, kèng ta' èangghuy kalakèna. Bânnya' sè glowing, Tad, kèng ta' èangghuy kalakèna. Empèyan nangalè ka'dinto bâdâ sè glowing enten? Ta' onèng ghulâ mon sè glowing. Ghi' ta' kalowar polana ghi' yu-yu karo. Biyasana marèna bâdâ sawèran biyasana. Yu ghi'ân bâdâ neng è dâpor. Nang-tennang yu ghi' bâdâ è dâpor, Ustaz. Sènga' è dâ'entos sè sawèranna, yu. Sè neng bâng-labâng molaè ta' langkong maso', jhâ' neng lowar. Ka'dimma, ka'dimma? Mè' bâdâ sapèda lèbât. Penonton ka'dissa', Tad. Kassa' penonton setiana Aldafus Sabah, Ustaz. Èngghi, èngghi. Lerres, lerres. Lerres, lerres. Bâdâ polè, ghi? Bâdâ polè, bâdâ polè. Ngèrèng, ngèrèng mon bâdâ. Ka pasar malem mellè ring-ghuring. Entar Mekasan pasar malem maghun mellè ring-ghuring. Mellè ring-ghuring, ta' mellè kalambhi kana. Jhâu. Èngghi. Ècampor tomat saparo. Giliran rèng binè' sè aghâlowing, lakèna ta' laot èpalako. Lakèna ta' laot èpalako. Adâ', ta' laot sakalè mon sè anyama lakèna mon capo' wing glowing ghânèka, Tad. Berarti ollèna lako jiyâ èkabelli MS Glow, Tad. Skincare, kowa. MS Glow. Tanya'aghi ka penonton mènta manjheng apa toju'. Tanya'aghi. Oh, bagian tuan rumah ghi' sibuk, Tad. Èngghi, èngghi. Berri' polè, Tad. Sampèyan sobung sakalè, Tad. Anèka mangkèn nèka temana glowing. Glowing. Duh, nyaman ongghu nasè' ghuring. Nyaman ta' nyaman mon sè ghuring, tè? Nyaman, kor nga'-anga'. Iyâ. Èghâbây tambâna lapar. Rèng binè' mangkèn lakar glowing. Tapè sayang ollèna Bang Mekar. Tapè sayang ollèna Bang Mekar. Aduh. È ka'emma jârèya? Karo biyasana kan bâdâ tokang osèr karo sè ghi-nagiyân karo. Ghulâ ta' onèng bâgiyân ka'emma'an sè ètagiyân kassa. Biyasana kassa sè awèng glowing nèka. Ejab, ghi. Ejab. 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 Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, Masya Allah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Nèka pantun nasè' ghuring, khusus tarètan kaulâ sadhâjâ. Sènga' mon andi' binè glowing, sèyang malem kodhu jâgâ, sèyang malem kodhu jâgâ. Adhu mè' nyaman nasè' ghuring, kèng sayang tadâ' mènnya' cabbhina. Bânnya' rèng binè' sè aglowing, kèng ta' èangghuy ka lakèna, kèng ta' èangghuy ka lakèna. Shalatullah, salamullah, Masya Allah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tarnya celleng nyaman jhâ' ghuring, pabecca ma'lè nyaman rassana. Asik, asik. Bânnya' messen beddhâ' sè glowing, dâlâ bulâng sè nyaman lakèna, dâlâ bulâng sè nyaman lakèna. Ka pasar Kebbo mellè jhâring, nyèpper ka Mekkasân ambu neng Gading. Asik, asik. Bânnya' rèng binè' mangkèn glowing, dâri celleng aobâ raddhin, dâri celleng aobâ raddhin.